Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dan bergabung dalam kegiatan tutorial mata kuliah Audit SDM minggu ke-8. Capaian pembelajaran setelah mengikuti tutorial ini, mahasiswa diharapkan mampu menganalisis temuan audit, mencakup kepuasan kerja, ketaatan asas terhadap kebijakan, sistem, prosedur, peraturan, dan perundang-undangan di bidang SDM, kondisi lingkungan kerja, serta audit pelaporan hasil audit MSDM BK. Sumber belajar utama Anda adalah bahan ajar, khususnya modul ke-8, dan bahan-bahan yang relevan dengan materi minggu ini. Di samping itu, Anda diharapkan aktif mengikuti diskusi karena keikutsertaan Anda dalam diskusi akan menentukan nilai akhir tutor Anda. Anda juga diharapkan dapat berlatih mengerjakan soal yang tersedia pada menu kuis. Selamat mengikuti, selamat belajar.